Tsoom phooj ywg saib sawv daws, nej raws kuv tas no laib cov no na nawb. Kuv haum YouTube nawb, mas laib cov no na os. Cov no na, leej twg xav yos qaib qus ces tuaj nawb, tuaj peb ua qaib qus rau pem. Laib laib. Peb leeg tuaj yos, no mas peb tuaj yos ib zaug, peb zoo cas lawm, tuaj lawm peb tug qaib qus. Hnub no peb tuaj yos sab nraum Los Tsuas na, no puag nram zos Nplog Nab Mam nrad na, peb yos hav zoov deb. Puag nram Nplog Nab Mam nrad deb, thaum ub mas peb tuaj mus rau sab Laus, tuaj tsev dawb nrad, tuaj yos sab no sab Los Tsuas sab no no na, mus puag nram ua nrad, puag tim tshaj faj lawm, toj roob pem zoo nkauj kawg li. Puag nram tuaj yos qaib qus puag nram, puag nram kwj ha nrad na. Nram cov xyoob daj daj nram ko mas tsis txiv tas lawm os. Muaj qaib qus muaj nas ncuav tej rau sab tim ua kub sab tim no kuj hnyiab tag. Cov pob ua tim koj tuaj suab nyom, cov tej daim tsa tsa ne. Nram nram no vau no tuaj tod. Koj mus txog ntua nrad ces tsis ntsia ntsoov hauv kev. Yog. Peb mus txog koj txog koj ces koj ntsia kiag ces zov zos Nplog nrad. Puag tim uas lub roob uas muaj ib xyoo ntoo me saum. Ces koj ntsia kiag kev xe puag nrad. Muaj poob nyob sab ua sab tim no yog. Nas hwj yog ntshe tsis nyob tim lub roob ua, tim lub roob ua ob npov tim. Peb mus yos txog chaw mam li thaij nej saib nawb. Qus tawg thiab hos. Hav nkaj tuaj ob tug xauj pw pob zeb tod, kom xauj xauj yus tsis yab ntug. Ob tug dub nciab pob zeb ko tuaj tod tuaj tuaj, nkaj kom zeb zog no yog thiab. Tuaj tuaj ko, tuaj nws tseem quaj ko na. Kuv peb kawg ntoo qhov dej qhov twg ne? Puag saud nyob. Hais rau koj lub uas qheb qheb ntwg ntwg ko. Tsoom phooj ywg, nej nrog kuv saib seb qaib qus raub tej no, quav nyuj no, raub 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 tej no xwb tiag. Raub raub tej no, raub lug, qaib qus raub no. Tim cov txiv xyoob no txi tas na. Txiv xyoob txi tas no, qaib qus noj txiv xyoob no na. Peb npaj nrog koom siab peb mus rau rau tib pawg tib pawg no tiag. Qaib qus qua nram kwj ha nram tuaj na. Tag mas rau qhov uas muaj yoov coob. Cov txiv xyoob no txi tas na, txi tas na, txiv xyoob txi tas na. Npaj siab saib li no ib pliag peb mam saib dua na. Tsoom phooj ywg saib sawv daws, nej raws kuv tas no laib cov no na. Kuv haum YouTube na, mas laib cov no na os. Cov no na, leej twg xav yos qaib qus ces tuaj na, tuaj peb ua qaib qus rau pem. Lab laib. Peb leeg tuaj yos. No mas peb tuaj yos ib zaug, peb zoo cas lawm, ua lawv peb cov qaib qus. Tab tom ua tshais noj, tshais noj tag, peb mam li yos dua. Ib ntsis ua lawv qaib qus peb mam noj nej saib. Quaj zeb, ntawm pob xyoob ntawd ntag, dab xub zib puag li os, plawv xav xuas pob zeb. Kub tom ib kuv ntawm uas koj mus hom sab tod twb hnov los quaj sab tod tuaj. Sab kiag nram kwj ha dej loj hauv qua nram tuaj ne. Hais pub sab tod. Tsis las. Laus na. Tub txi txiv tag na, yawg xyoob na. Muaj uas nqa khoom ob nyuag yau pw ho, nqa chaw pw pem uas nqa xwm xwm tuaj na, khoom yau.